Nanglitum apor chulai ra alomso laso recipe lang-iktha, la kopilo chini-ik ma? So lake hedi patumi dik le neli nangthan paklang le buffet pu bom hedi, mirang phar pu. Kalanglo ke di ahok lo ke, buffet puta mirang phar pensi selam ponlo, non labang ke hedi bonghomang phar. Edong ke meso kali ke-ongso kali. Neli mathalo kosonsi selam pon ma laho pu jale hedi. Isi mathalo neli pokora si selam ponpo pu jale. So pokora selam pon ita ason amung nangji, beson lahai nangji mati di, amat nelong abang ke beson abang avedet. Amatsi hedi, pini ke pokora selam ponpelo, labang ke chutney si selam ponpo pulo. Kopi pen lo pulote ketok amenthu pen. So neli ke ketok amenthu mane menthu neli hangpik. Amatsi hedi pini ta yo son lethotlo, ketok amenthu si jogunpo pu jale hedi. Lake bonghomang phar lo jo, la kachipurpi lang hedi, lason, la asap sap ajeng do mati di, halahai ke padat en nangpo lapen la angbong pote hedi padat chor nangpo. Padat det chok ni pini hedi, bonsita nelitum ke padat chor titilo. Lapen non abang ke sapha tangthailo, akrok an var thailo hedi. La bhendi nang nang aphu abang ke hedi mo kemen ahut hedi. Ekdom pura men pameme ason lake kor rop rop hedi. Lason dodo chomepiklo neliphan ke. Lasi non abang ke tun ponpo. Lasi kosonsonsi tun pon ma nanglitum langdun-ik noi de. Anuttin selam theklo, bonsita neli ke selam pon recipe nangliphan nangji share pon-iklo. Lasi nanglitum ta asapso kerap long pon-ikpo, laso recipe kosonsi selam pon ma hedi, mo thektheplo lang pon noi pu jalo he. Neli thek-o pu le kachipu ta kali he, just neli kosonsi selam pon ma, la nangliphan nangji share pon-iklo. Non abang ke dak harsun kelok pidunlo, anke birik pidunlo, anke jangthu asapso pidun hedi, anke la bonghomang phar jokphitlo, jolang non. Jangthu do-o nangne, asapso jangthu pipe pin ta chok hedi, bonsita neli abang ke jangthu pi pensi chopon-ik pu amatsi jangthu pidunlo. Anke arnulo ekdom alang ke-ongso kali, lason ke alang dorop titi mati di. Lason lo nanglitum hedi sokpon akimo kejokdun hedi chomepiklo. Amat neli along abang sokpon akimo abang ke avedetlo, sokpon ave mati di nelitum along abang ke. Amatsi dak ke menthu pidunlo, bokbok ethe pidunlo. Ate bonghomang phar ke ropik mati di, lang-ik non jo, an ke-ong bonghomang phar pen hedi la-an vetlo. Lasi bokbok abang ethe pidunlo, anke hedi ketok amenthu pidunlo. Asapso ketok amenthu ke just a flavor aphan chot hedi. Anke non abang ke neli dak alang dunde. Alang dunde kopi akaron le hedi, hala bonghomang phar ke alang dosur ajat mati di. Anke bokbok ta alang dosur ajat, amatsi hedi lang abang dungdedetlo. Lapen ili Karbi atum along ke mosola kachethangnei, arvo mosola pulote kopilo, lopong. Lasi dak lopong pidunle hedi, ekdom angnim nem prup plunglo. Lapen alang ke dungde pin pensi neli pamen ponlo jo, kiko be ku ponbom gas ami adi abang pabi pon hoi jal hedi. Lang-ik non, neli ketun ahan ke men-ik-etlo jo. Joipik.